Aisha Santé Beauté wo, wo o noddi Asiyatu. Wo Asiyatu est innocent. Asiyatu ko fenaande. Hee, hee kono. Hee. Ko na'i ɗin ɗaynoton. Ko na'i ɗin ɗaynoton. Menen on waata fermude gite amen ɗen. Menen on waata fermude hunduko amen kon. Parce que ko fenaande jokkuɗon. Ko fenaande jokkuɗon. Baydi ko feetuɗo. Baydi e neene gootooɓe makko ɓen yewti. Baydi paykoy, Baydi koy. Min e Kajjatu Fria, mi yewtidi e paykoy Baydi tatoy. Ɓe Baydi yewtidi nowru e hunduko. Inni ko Aysatu. Ko kanko e Aysatu wonduno e on hôtel. Hee! Ɗon anndi ko ɗum waɗi? Ko kendaare wootere luɓɓinta maayo. Ko kendaare wootere luɓɓinta maayo. Aysatu, hay si tawii ko an wonɗo addude on ɗuma, honno, on cœur, on ɗuma, tête de mort. Mi naaday ɗi e, accee, habbolan, habbon bloquer Asma on. Habbolan. Habbolan han mi gayna. Si mi gayni, mi affichete. So Allah jaɓi. Ok. Donc, Baydi Aribo yewtidi e famille makko on. Baydi Aribo yewtidi e petit woy makko koy fow. O inni nden ñanden ko ɗon ko kanko e Asiyatu wondunoo ka nder suudu ton. On faami? Ko kanko e Asiyatu wondunoo ka nder chambre hôtel ka ɓe wonnoo ɗon. Min e jaajiraawo makko on men yewti, o haalanii ɗan, o inni wo ko kanko e makko Asiyatu France, ko kamɓe wondunoo ɗon. Sikkude yimɓe ɓen ko bettuɓe. Awa Aisha Santé Beauté, mi yii vidéo ma, mi nanii ko wowluɗaa kon. Innuɗaa a wallay Asiyatu, ɓee yimɓe partage ɓe vidéo makko on fop, partage ɓe photooji makko ɗin fop. A wallay ɓe, a wallay Asiyatu, o porta plainte makko on. Awa porte plainte de Aisha. Aisha, sa portanaali lan plainte, min Kajjatu Fria. Sa Aisha Santé Beauté, sa portanaali lan plainte, haray ya anndu na a ɓii neene ma. Ya anndu na a ɓii ben ma, ko min Kajjatu Fria wowli. Mi lan habbi plainte mon on Aisha Santé Beauté. Mi naɓay kadi, mi ƴettay ɗo adresse an on, mi naɓana ma an Aisha Santé Beauté, hendoɗaa adresse an on. Addanon lan. An Aisha Santé Beauté, ɓee yimɓe jooɗiiɓe Lagine. Ya on porton plainte de. Yehee porton plainte. Si ɗon faala na plainte tun portoton. A yaanay Macron. Ko Macron, kaka Macron yaata. A faami? Awa Aisha Santé Beauté en tokki enen ɗiɗo. En tokki, en tokki enen ɗiɗo ka Facebook ɗo. Parce que min kadi, mi suivay o case Baydi haa Baydi portana Asiyatu plainte. Baydi Aribo, mi suivay on ɗo, mi waɗay vidéoji haa Baydi ya portana mo plainte. Mi haalna ma ɗum. Ɗa sikkude an ka hombo? Di n'importe quoi. Accee lan ɗuma jentoɗon mo. Elle est innocente. Elle n'a même pas peur de vous. Parce qu'elle sait au fond d'elle qu'elle est innocente. Elle sait qu'elle est innocente. Aïcha Santé Beauté, arrêtez, arrête de mentir. Aïcha Santé Beauté ka fenoowo. A fenay. A fenay, elle est innocente. Ko honto prouve ma on ko innocente? Ko innocente. Kanko Baydi Aribo o wowli, o inni wo ko kanko e Asiyatu wonduno ka hôtel ton. Donc hay si tawi Asiyatu ƴetti o vidéo, o naɓani goreejo makko, ko hombo tooñete? Ko hombo ɓe innata no waɗi vidéo on? Partagez cette vidéo, partagez, partagez. Mi haalani on hikka Facebook femmini ma ne tableau ma. Parce que na Baydi Xambira han femmini tableau ma min Kajjatu. Min ko hikka anndoton, parce que haa hannde, haa hannde on yi'aa lan, hila ƴetti piiji goo au sérieux. Mais min kadi o keesu ɗo, an Aïcha Santé Beauté, a inni, a immoto walla Asiyatu. Haa o yaha o porta plainte. Aïcha Santé Beauté, sa portana lan plainte, haray na a ɓiɗɗo bay ma. Haray na baaba ma woni baaba ma, Aïcha Santé Beauté, c'est moi qui t'a dit. C'est moi qui t'a dit. A faami? Min mi share photoji makko ɗin. Mi share photoji Asiyatu ɗin, mi teyi padara pas. Ñande wo ñande hay ɗo kadi mi hollay photoji makko ɗin. Habbe. Habbe na. Habbe taw. taw, jentoɗen taw fenoowo on taw. Jamais de preuves. Je vous ai promis, je vous ai promis, vous n'aurez jamais de preuves qui prouvent que c'est elle. Comment elle va quitter là pour aller en Guinée ? Demandez votre Adama Silla. Parce que Aïcha Santé Beauté, tu es menteuse. Tu es menteuse number one. Ka fenoowo Aïcha Santé Beauté. C'est parce que ɗum ɗo ɓay tun woni Baydi Aribo. Ko ka nder politique Alpha Condé woni. Ɗon politisude ɗum ɗo kadi waɗon ɗum ɗo affaire personnelle. Waɗon affaire politique. On faami? On ƴetta, faala ƴettude ɗum ɗo, waɗon affaire politique. Awa, Aïcha Santé Beauté. Milan habbi plainte an on min Kajjatu Friya. Min Kajjatu Friya, si on addanii lan plainte, si mi ƴettataa ɗo, mi ƴetta avion an on, mi yaha mi tawa on France, mi yaha mi présento. Ah? Mi yaha mi tawa ma France, an e Asiyatu. Parce que hiɗa feni. Asiyatu ɗa inna ɗo goɗɗo no yehi e pirati compte Aïssatou on. Andirta Aïcha Santé Beauté, tu es une menteuse. La reine mère. La reine mère yehi noddi Asiyatu avant que o ittude compte makko on. O noddi Asiyatu ƴetti, kanko e Asiyatu ɓe fuɗɗi yewtude. Ɓe yewti tun, Asiyatu yehi addani mo photo jiwo goo. Inni non c'est celle-là, o jiwo mo ɓe adino wadde taw. Baylo, pourquoi je vais soutenir Baydi? Baydi n'est pas un Guinéen. Baydi n'est pas un Guinéen. Baydi n'est pas un Guinéen. Donc Baydi est ivoirien. Ou bien Baydi est togolais. Donc c'est pourquoi moi, Kadiatou, je dois pas venir ici pour soutenir Baydi. Je vais soutenir Baydi jusqu'à fin va sortir dans tableau. Moi. Moi. Je vais faire. Aïcha Santé Beauté, c'est une menteuse. Habbe ñam, parce que mi alaa ndaarde hay ɗumaaji mon ɗin goy. Mi alaa ndaarde commentaire ji mon ɗin, parce que commentaire ji ɗin bonnay vidéo an on. Yehee commenton, addon ko waɗoton woo, yennon lan, ñaamon lan, sa'on lan, ƴakkon lan. Si mi gayni, mi yahay mi naata ka nder inbox ji mon. Mi laava on haa lannon laaɓude. Parce que si mi gayni on laavude, hay eau de javel. Hay eau de javel si on waɗi e mon on laaɓataa. Hiɗon anndi lan goy, décision an on ko décision an on. Ndaaru un farfelu no ka ara ɗo, inna lan pourquoi tu es en train de soutenir Baydi. Baydi n'est pas un Guinéen. Donc Baydi est ivoirien ou bien Baydi c'est un Togolais. Je devais pas venir ici pour soutenir Baydi. Hein? Onon ɓee fulɓe wonɓe waɗde ɗum. Parce que ɗon ƴetti affaire Baydi on waɗɗon politique. Si on sikki ko enen ɓee fulɓe ɗo ƴettata Cellou Dalein yaa joƴƴinoya mo Sékou Touré yaa. Hare on sikki fenaande. Hare on sikki fenaande. On faami? Si Cellou Dalein no yaa jooɗoyo Sékou Touré yaa wo ko pullo e maninka e soso e forestier joƴƴinta Cellou Dalein. On faami? Parce que non ƴettude politique ukkon politique e affaire dialogue. Ma ƴetton politique ukkon e affaire Baydi on. On faami? Donc, Santé Beauté, feel free, wonu free. Menen ɓee waɗuɓe fotooji Asiyatu ɓen fop. Menen yewɓe ƴetti fotooji makko ɗin waɗi. Min on ɗo Aïcha Santé Beauté, sa naɓaali lan justice. Haray mi anndi ka fus. Haray mi anndi tu es nulle, ma sœur. Ah? J'attends, habbee lan mi adda. Mi haalanii on ɗee ɗoo balɗe, Facebook no weli. Habbee lan. Habbee lan branche téléphone an on. Si fuɗɗeɗen taw. Innugol Asiyatu kon no feni. Donc Baydi ko feetuɗo, ou bien Baydi ko aveugle jo. Baydi alaa hakkil. Hi? Donc ɓe Baydi ɗon sikkude ko ko waɗɗo kon fof. Baydi ronka jonnude petit woy makko koy. Ma famille makko on o wolana ko kanko e Asiyatu won ton. Si tawi Asiyatu ƴettu vidéo on jonni goreejo makko, ko innde Asiyatu wowlete. Si tawi na Asiyatu publie vidéo on, ko innde Asiyatu innete. Donc mi naati, mi memaali, wota naatu. Donc Aïcha Santé Beauté, pour ton information, Yimɓe waɗuɓe fotooji Asiyatu ɓen fop. Wota accu hay gooto de. Fuɗɗoraa taw Korboya en. Fuɗɗoraa Bintu Kante en. Fuɗɗoraa Ada Affairage. Araa non, parce que ɓen ɗon ko Afrique woni. Sa fuɗɗorii ɓen ɗon, araa non enen wonɓe Occident ɓen. Aïcha Santé Beauté, si ɗa faalaa hay janngo, maa hannde kiikiiɗe nii mi naɓante adresse an on. Fii yo on addanan plainte mo faalaɗaa wallude Asiyatu on porton. Fii men waɗii fotooji makko ɗin ka Facebook. Tellement que Aïcha Santé Beauté, tu es bête plus que le mot. Tu es trop bête. Min mi sikkuno, a arii France, a udditiino hakkille, hay sa jannga, hakkille maa ɗen udditinoke. Fotooji wonɗi sur les réseaux sociaux. Fotooji wonɗi Facebook ɗi Asiyatu ƴettani hoore makko waɗani ka Facebook. Si goɗɗo ƴettii ɗin fotooji, partage e Facebook. Ko honto preuve wonan maa ɗon yo a yaw waɗana yimɓe plainte? Ko hombo ɲan waawuɗaa waɗande plainte an Santé Beauté? Ko honto waawuɗaa waɗde plainte an Santé Beauté? Ɗa anndi ka naatuɗaa woyi ɗa kata, ɗa kata wa, ko a neene, vrai neene kata. Kala ka naatuɗaa ɗa anndi ɓe yennete haa ɓe sa'a ma. Hiɗa anndi. A arii kadi jooni, ɗa faalaa ƴettude fenaande Asiyatu nden, fenaande Asiyatu Jallo nden, France, ara watta goonga. Ma chérie, ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas, fannin menen meɗen ɗoo. Ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Men poursuivay kadi, parce que paykun wonno kun, paykun baydi kun. Paykun baydi kun wonno kun waɗde vidéo naanen. Inni mo innude ko que ɲande si ɓe yi'i Asiyatu goɗɗo ari ɗuman ni, ari interveni ka vidéo makko ton. Wo si ɓe nangi Asiyatu hay France ɓe waɗay mo ni. Min ni mo non, wota o waɗu ɗum. Naa ɗum waɗoton ton ar ga, ton ar ka nder, ka ɗuma ka Facebook, aron innon o volume. Ha, ma chérie, ma chérie, mon frère. Uditu ɗannin téléphone ma on huɓɓintinnaa mo. Parce que min, mi sikki tun yinde, Aagibu woolee si tawi ɗon nande lan ɗoo moƴƴa, fii Alla. Ok? Donc, kono ɲaman no wolde. Aagibu, can you tell me where I stop? I even forgot. Ok? Donc, paykun kun inni, wo sey ɓe yii mo, wo ɓe beebinay mo. Min ni non, min ni c'est pas le solution. Solution on ko honɗum? Ko Baydi tigiri yahata portana mo plainte. Parce que Baydi na feetuɗo. Baydi na feetuɗo. Baydi déjà wowlanii mo, hay petit on kun expliquani lan ko Baydi tigiri sifanii mo, inni ko Asiyatu. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup, Ansumani Bangura. Hein? Donc, Baydi tigiri hunduko Baydi nowru makko. Hunduko Baydi nowru makko. Baydi yeetii mo ko kanko e Aysatu wonnoo ka nder hôtel. Si tawii an Aïcha Santé Beauté hiɗa faalaa ƴettude fenaande, fabrika fenaande nden, ara wallina yeeso yimɓe ɓen, ça ne marchera pas cette fois-ci. Ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas, Aïcha Santé Beauté, on est là. On va suivre cette dossier jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin. Mi yeddaade hara ko Baydi inni o itti ka Allah, parce que Baydi c'est quelqu'un qui est gentil. Yahee ndaaron Baydi. Baydi e Paykun Saare ko yiidi Dubai. Ndaaree Baydi ko ƴetti junngo makko ngon waɗi e hoore Paykun Saare. Yewti Paykun Saare. Paykun Saare tigiri lanndii mo, demandi mo pardon ko o yennunoo mo kon. E onon kadi, hee, mo hulataa yo hersu. Mo hulataa yo hersu. Baydi, c'est un homme, c'est un gars qui est très gentil. Baydi n'a pas de problème. Ndaaree Baydi no yewtira ɗon wa si tawi hay o ittaaka e place makko. Hi? Ko ɗum aranton ɗoo nanngon e fenugol sifa ma Aïcha Santé Beauté. Hi? Yaha fena parce que Baydi no, Baydi ko ka ɗuma honno en nante lan ka parti Alpha Condé woni, yo on ƴettu ɗum ɗon politisé on. Yo on ƴettu ɗum ɗon waɗon politique. Awa Aïcha Santé Beauté, meɗen habbi plainte ma on. Min ɗoo sa portana lan plainte, haray na ben ma nodduɗaa baaba. Min, Sa portana lan plainte. Sa portana lan plainte. Ya anndu mo nodduɗaa baaba on, haray na on woni ben ma. Min Kajjatu Fria lan habbi plainte ma on. Si ɗa faala ar mi jonna ma adresse an on. Adresse an on Amérique. Si on ƴetti plainte on adde mo direct. Si ɗon faala on waɗe mo UPS. UPS. Ɓe ara ɓe tawa lan ɗon parce que fendo lan jooɗi ka suudu. Hi? C'est-à-dire ko honɗum fenaande honɗum? Habbe mi yeeto on parce que lan fuɗɗino ka la reine mère. La reine mère a ƴetti téléphone on. La reine mère noddi Asiyatu ka page, ka ɗuma, ka page téléphone makko. Hi? Ka téléphone makko, o noddi Asiyatu. Asiyatu ƴetti téléphone on. Ƴetti. O inni wo, non, c'est pas moi, c'est une sœur. C'est pas moi, c'est une autre fille. O yehi o addoyi o jiwo mo commandant adino waɗude. Mo commandant affiche no sur les réseaux sociaux. Tawi jaka na on. On faami? Ok, ɗum ɗon feƴƴi. Après, Asiyatu yehi noddoyi cousine jo makko wonɗo Belgique. Inni wo yo noddu la reine mère, o convainca la reine mère, o inna la reine mère na kanko. On faami? Cousine jo makko on noddi. La reine mère sifike goy. Min so parce que la reine mère sifike ko ɗum waɗi si lan arde ɗo mi sifo. La reine mère on jiwo, on cousine jo Asiyatu noddi mo. Noddi mo hanga si ari wolani mo. O inni he. O inni ko goonga. C'est ma sœur, c'est ma cousine qui a fait. O landi Baydi mbuuɗi. Ɓay Baydi jonnaali mo mbuuɗi. O inni o balance e piiji ɗi. O balance e vidéo Baydi on. Hi? O inni hay kanko mo monani, mo monani cousine makko Asiyatu. Donc Aïcha Santé Beauté, si ɗa waawi fenaande na hikka. Si ɗa waawi fenaande. Si ɗa waawi fenaande, fenaande ma nde men yoolay nde hikka. Men yoolay nde hikka. Parce que ko Asiyatu yaltini vidéo on. Famille Baydi on fof no andi. Famille Baydi on fof no andi. Baydi petit woy Baydi koy fof yewtidi e Baydi. Ɓe inni ko Asiyatu wonnoo ton. Donc si tawi ko goɗɗo wujji téléphone makko on, ma ɗum si ko goɗɗo, on s'en fout. On s'en fout. Si ko goɗɗo ƴetti téléphone Asiyatu yaltini on vidéo, kanko e Baydi ko ɓe yehi waalodagol ɗon. Ko kanko yaltini on vidéo, men sokka juuɗe. Parce que Asiyatu, he, Asiyatu nowru annduɗo ko innata ɗon kadi Asiyatu no jooɗi ka dewgal ma e Aïcha Santé Beauté accu fenaande. Aïcha Santé Beauté accu fenaande. Ko ɓay min mi enregistre ta goɗɗo ma ɗum mi enregistre no ko Asiyatu wowlata kon. 3 semaines min e Asiyatu men yewti sabu ɗan nebban an ɗo. Sabu ɗan. On faami? Asiyatu ko noddi lan o sifani lan vie makko on bus. Soi-disant que o seedi e moodi makko. Kanko e moodi makko ɓe wonda. O yeeti lan hay ko hommo Bala Samura en fof, o yeeti lan innde ɓen fof mo wondi e ɓen. Alaa mo wolana lan mo wonda ka gouvernement Alpha Condé. Hi? Donc an ko jiwo prostituée jo ko on arata ɗo inna ka, a inna an a daranto mo. Awa Aïcha Santé Beauté may. Hikka en naɓay han fen yalta ka taabulo. Hikka en naɓay haa fen yalta ka taabulo. Ok? Parce que ko wonɗa wolde kon, c'est des mensonges. Ko fenaande wonɗa wolde, Aïcha Santé Beauté. Ko fenaande wonɗa wolde. C'est parce que jooni ɗa politique, ɗon ƴetti ɗum ɗon waɗi politique. Hiɗa yawde daranagol kanko Asiyatu. Hi? Alors que mo andi ko kanko balance vidéo on, ko kanko wirti. Hi? Ko kanko wirti Baydi Aribo. Hi? Ko kanko wirti Baydi Aribo. Hi? Kanko tigi yo waɗu hannde ka place mo sikkude ko Baydi Aribo waɗi, na Baydi Aribo waɗi. En fuɗɗike lannude. Abbe mi naɓana o ɗo taw message. Onon ɗon sikkude nden fenaande mon Marseille ɗo. Aïcha Santé Beauté. Awa inni ay ñiixiri. Ka. A inni ka kooti wi. A yahay kootonnoɗaa e fof, awa hikka ɗum marsata. Hikka ɗum marsata Aïcha Santé Beauté. Marsata fenande marsata. Menen meɗen ɗo. Men defanday Baydi parce que wirtere moƴƴa. Men defandata Baydi min o mo yiwɗon ɗo, Kadiatou Fria. Haa hande min e Baydi men fondaali. Min mi yahi haa ka suudu Baydi. Ka suudu makko Lagine Conakry. Ko hoɗunoo ɗon, ko min e jeune jogo yaadunoo ton ƴettugol goɗɗum. Ko on saa'i mi naati ka nder suudu Baydi, Baydi hari on saa'i no France. On faami? Min mi yaali haa hande Baydi gite e gite. Min Kadiatou Fria. Haa hande mi yaali mo gite e gite. On faami? Mais Baydi ko aaden moƴƴuɗo. Baydi ko aaden moƴƴuɗo, aaden waɗɗo doy. Hiɗon ƴetti politique ɗon ukkindirde e piiji goo. On faami? Hara non ko e hoore fenaande wonɗaa an Aïcha Santé Beauté. Ko e fenaande wonɗaa. Fenaande ñabbaande wonɗaa. Hi? Habbe écouten mo taw kadi seeɗa. Quitter là pour aller en Guinée. Demandez votre Adama Silla, parce que je vis des commentaires où les gens ils disent là, celle qui a fait ça, elle s'appelle Adama Silla, je sais pas elle est de où, hein, de quel côté, demandez-la, elle va vous dire. Demandez le monsieur, vous voulez savoir qui l'a filmé, qui a partagé les vidéos, demandez le monsieur, lui, il sait. On s'en fout, Aïcha Santé Beauté. On s'en fout. Baydi Haribo a déjà dit qui était dans l'hôtel là avec lui. Donc, c'était Asiatou Diallo qui était dans l'hôtel avec Baydi. Ok? Si c'est quelqu'un qui a pris la vidéo là dans le téléphone de Aïssatou, nous, on s'en fout. On s'en fout. C'est Aïssatou. C'est Aïssatou. On va dire que c'est Aïssatou. Hein? Baydi Haribo fow no andi o itteteno ka place makko. Kono ko sabu Asiatou hande o itta ka place makko. Ko sabu Asiatou hande ɓe itti Baydi ka place makko. Fow no andi hay si tawi na kanko, hande ko inde makko wowlete. Ko inde makko wowlete. On faami? Parce que min siɓɓe Asiatou buy noddii lan ɗo. Min e maɓɓe men yewti. Men yewti. Mi haalanii ɓe, min ni hee, lan anndi ko siɗɗo mon on defanday mo, kono woole ko goonga, ko waɗi kon o duwaaka waɗde. O duwaaka waɗde. Woɓɓe e maɓɓe inni lan, oui, c'est vrai. Woɓɓe e maɓɓe, je m'en fous, parce que ko mi wolta kon ɗo mi wola. Min goɗɗo haɗataa lan ko mi wolta kon. C'est ma page, je vais dire ce que je veux. Donc, Aïcha Santé Beauté, yaw fuɗɗoɗaa taw, mi haalanii ma. Yaw fuɗɗoɗaa portana plainte e Korboya. Portana plainte Bintu Kanté. Portana plainte Ada Affairage. Après, ɓen ɗon ko Lagine woni, sa gayni ɗon, parce que français Lagine no ɓadi. Sa gayni non ara menen Occident on, portana men fof plainte. Sa portanaali men plainte, na Aïcha Santé Beauté inneteɗa. Sa portanaali men plainte, na Aïcha Santé Beauté inneteɗa. Ko min holan ma. Jentoɗen mo kadi. Les vidéos, demandez le monsieur, lui, il sait. Lui, il sait. Lui, il peut pas oublier. Lui, il sait. Enlever les femmes peules dedans. Moi, je respecte. Je m'en fous. Je m'en fous. Aïcha Santé Beauté. Alaa goɗɗo yiɗɗo leñol mum ngol ɗo hewti lan min Kadiatou Fria. Neene an yennaama ɗo fii leñol an ngol. Mi yennaama Facebook fii leñol an ngol. Kala yennuɗo ɗo fullo on ko pullo fulɓe ɓen ko min arata daro. To sikkude kadi ko on kan kadi mi woni. Kala ndema goɗɗo waɗi ɗo ko duwaaka waɗde min Kadiatou Fria mi yaltay. A faami? Parce que an Aïcha Santé Beauté ko a vrai etnojo. Ko a vrai etnojo. Parce que ko andi ko waɗunoo kon fii Baydi. Mi haalanii on, mais on faamataa. On sendindira politique e dialogue. On sendindira politique e piiji goo. C'est pas mon problème. On faami? C'est pas mon problème. Mais wirtugol ngol, wirtugol ngol, kala ndema wirtuɗo goɗɗo ka réseaux sociaux ɗo, men ara e men dénonça on tigi. On s'en fout. Dedans. Moi, je respecte tout le monde. Je vous aime tous. Toutes les femmes guinéennes, je respecte. Tous nos parents, je les respecte. Mais quand il s'agit de vos conneries, parce que en disant, je sais pas quoi, vos patrons là, ils font tout et n'importe quoi. Et vous mettez le cerveau dedans. Ça suffit, ça c'est terminé. On s'en fout. On s'en fout. On se laisse pas. Aïcha Santé Beauté, on se laisse pas faire aussi. Nous qui est sur la côté de Baydi là, on se laisse pas faire, hein. On se laisse pas faire. Ça va s'arrêter sur les réseaux sociaux. Yaltugol wirta gorko, ma wirta debbo, ça va s'arrêter. Aïcha Santé Beauté, an ɲan. An ko ɗum minnuma a alaa ngaandi, a alaa hakkil. Ko an jooɗotoo ɗoo, innaaɗa wadde mi anndaa honɗum pour les femmes. Jooni si debbo on bonnii goɗɗum ara kadi daranɗaa mo ɗoo, honte à toi Aïcha Santé Beauté? Honte à toi? Parce que an toujours ko nokku ngootu ndun siñiɗaa. Fii rewɓe ɓen si no bonnude, si debbo bonni arata joɗɗa wowla. Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi o ɗuma ma honno en nante lan. O ɗuma ma yarata yeeso. Yarata yeeso. Parce que sa inni hay si rewɓe ɓen feni ko ya ar defandaaɓe e hoore fenaande. Anndi hay gooto hoolotaako ma. Parce que wonɗa defandude ɗo Assiatou kon, c'est des mensonges. Ay, Baydi Aribo wowlani famille makko, wowlani petit woy makko, ko kanko e Aysatu wonduno. Aysatu kadi wowlani lan mo wondi e gouvernement Alpha on fow. Yimɓe goo no woodi mi wowlata innde maɓɓe. Himo wondi e maɓɓe fow, cela veut dire que c'est une pute. C'est une pute. Hein? Menen aray defanda ɗo Aysatu. A wata defandude ɗo Aysatu devant amen menen ɗo. Parce que menen kadi hunduko amen ko na affaire maako. Aha. On va plus se laisser faire. On va plus se laisser faire. C'est pas Asiatou. C'est pas elle. Aïcha Santé Beauté, tu mens. Tu mens. Tu mens. Envoie tes preuves. Envoie tes preuves pour soi-disant que c'est pas Asiatou. Baydi Aribo n'est pas bête. Baydi Aribo savait qu'il était qui avec, qui il était avec dans l'hôtel. Donc arrête un peu. Arrête, Aïcha Santé Beauté, arrête. Parce que tu es en train de politiser tout ça là. C'est parce que quand Baydi était, tu sais que comme Baydi était dans le gouvernement de Alpha Condé, c'est pourquoi tu es en train de polémiser tout ça là. On s'en fout. On s'en fout. Mais ce qui est sûr, ce qui est sûr, c'est Asiatou qui a fait sortir cette vidéo. C'est tout. C'est Asiatou parce que moi, j'ai eu mes 100% preuves. J'ai eu mes 100% preuves. J'ai parlé avec la famille de Baydi. Hein? C'est quoi ça? Ah ben. Innocente. Vous avez juste pris ces photos pour mettre dans vos bordels de bêtises. C'est un bordel de... Aïcha Santé Beauté, c'est toi qui es bordel. C'est toi qui es 100% bordel. Moi, je peux pas toucher ton mari parce que ton mari n'a pas de dents, parce qu'il est blanc. Je peux pas toucher tes enfants parce que tes enfants sont innocents. Mais Aïcha Santé Beauté, tu es bordel 100%. Toi-même, toi là, Asiatou là, vous êtes des bordels, des bordels plus que des bordels. Aïcha Santé Beauté, tu es la première fois qui est bordel. Ok? Ah ben. Bordel de bêtises. Ce n'est pas elle. Ce n'est pas elle. Ok? Arrêtez d'afficher ses photos et celles de ses enfants. On va mettre ces photos partout. Moi-même, quand je finis là, je vais prendre les photos de Asiatou là, je vais mettre dans ma page. Si je finis tout de suite là, je vais mettre ces photos-là sur les réseaux sociaux. Hammi ya ko hombo waawi arde ɗon ƴakkammi. Hammi ya ko hombo waawi arde ƴakkalan. Mi ƴetta photoji Asiatou ɗin, mi partage ka page am parce que c'est une pute. C'est une pute. Ko cagaaru. An wo Asiatou wo, an Aïcha Santé Beauté, on fop ko on caga. C'est moi qui a dit. Arrêtez ça. Arrêtez ça. Même Dieu ne va pas vous pardonner en faisant ça. Bon, on s'en fout. Dieu ne va pas nous pardonner. Va là-bas, ferme ta gueule. Dire que Dieu ne va pas nous pardonner. C'est une mère. Va là-bas. Arrêtez, elle est avec son mari. Elle est... Tu mens, tu mens. A fenay, hay siɓɓe Asiyatu ɓe noddi lan ɗo seedi e moodi makko. Aïcha Santé Beauté, Asiyatu wolani lan du nooru an ɗo hunduko an kon. Wo o serti e moodi makko. Ɓiɓɓe makko ɓen, moodi makko ara e ƴetta ɓiɓɓe makko ɓen ɓe yaha. O naɓa ɓiɓɓe makko ɓen ka ben makko. Mi sikki ɓe wonay ton une semaine, ɓe ara ɓe wona ko oya ga une semaine. Mi annda. Mi annda Alla no woniri. Mais ko Asiyatu yeeti lan. Wo ɓiɓɓe makko ɓe yahay wona ton seeɗa, ɓe ara kadi ɓe wona ga. A beppu. A beppu. Asiyatu ko ɓiɓɓe nayo mari. Njano Asiyatu on. Asiyatu heɓu njano makko on. jombaaka. On ɗon feƴƴini. On faami? Asiyatu no mari ni ɓiɗɗo makko goo kadi Lagine. O ronkuno addira on ɗon leyɗe Porto. Himo wondi e gouvernement Alpha Condé on fop. Himo wondi e Bala Samoura en fow. Himo wondi, mo andi kadi gorko naɓuɗo mo France on kadi ka ɗuma, ka gouvernement Alpha Condé woni. Ok, ils vont parler, je vais te répondre. Tu sais que j'ai en train de parler. Oui, Asiyatu e moodi mum ɓe haɓiino. Himo jooɗi ɗon mo fena, on no jooɗi, on no ka foyer makko. Han Asiyatu indi law wo mo fokkiti Gine. Naa ɗe balɗe ɗo Asiyatu iwi la Gine. Hi? Awa Asiyatu, ko anndirton Asiyatu elle est bête. An hiɗa jokki yimɓe ka gouvernement. A waawantaa hay hoore ma. Ɓiɗɗo ma jooɗiiɗo ɗon on, a ronkan on ɗon visa. Ɓe yimɓe ka gouvernement no ronkani ɓiɗɗo ma on visa, ɓe adda mo France. Hi? Awa Aisha Santé Beauté, ɓay hiɗa ƴetti Asiyatu ɗa bambi mo, yey ƴetta ɓiɗɗo makko mo acci Lagine on artiranaa mo mo France. Du n'importe quoi. N'importe quoi. Arrêtez, elle est avec son mari, elle est avec ses enfants, tu mens. Elle ne connaît même pas son monsieur. Elle ne connaît même pas son monsieur. Elle a jamais vu son monsieur. Moura, tu m'as dit de te répondre, mais j'ai pas compris ce que tu veux dire. Même les gens qui ne font pas de vidéos, il faut écrire, je vais te répondre. Je n'ai pas compris. Peuvent venir à tout moment devant vos portes. Jiwo on, o anndaa o gorko, o anndaa o hannde, o anndaa o. A beppo Aisha Santé Beauté. A bu'u. A bu'u. Asiyatu no yaltidude gouvernement on fop. Asiyatu ɓe yimɓe ka gouvernement Alpha Condé fop mo wondi e maɓɓe. Himo wondi e fop. Hay kanko nde ñande ko ɗum e inni lan, o inni e, o inni sista, ndaara ko chance ko mi heɓi kon. Kaariijo ɓay ɓe itti on ɗon, hari ɓe itti on ɗon. Ɓe ƴetti kadi gorko makko goo kadi mo wonduno ɓe waɗi kadi ka gouvernement. Cela veut dire Asiyatu no yaltidude gouvernement Lagine on fop. Asiyatu sort avec les gens de gouvernement. Moi, c'est pas quelqu'un qui m'a dit de. C'est pas quelqu'un qui m'a dit, c'est Aïssatou qui m'a dit dans mes oreilles. Ko Asiyatu expliquani lan. Na goɗɗo wonni lan de. Ok, mon frère, comment on appelle, Moria Souma. Tu vas me laisser parler d'abord avant que je te prends, s'il te plaît. Je vais finir. Donc, Aïcha Santé Beauté ko beppale wonɗa Facebook. A beppu ko wonɗa wolde kon fof ko fenaande. Asiyatu seedino e moodi makko. Asiyatu wonda e moodi makko hannde. Asiyatu no wondi e gouvernement Lagine on fop. Asiyatu ko ɗe balɗe ɗo iwi Lagine arti. Baydi Haribo ko feetuɗo. Baydi Haribo est bête jusqu'à là-bas pour dire que c'est pas Asiyatu. I? Baydi Haribo yettike petit woy makko koy fof, petit woy makko koy fen ɗo ni France. Kala ka ɓe yii Asiyatu ɓe inni ɓe beebinay mo. Kala wo ka ɓe fotti e Asiyatu ɓe beebinay mo. Min ko min inni ɓe wota ɓe tuusu mo. Parce que ko leydi sariya ɓe woni. Wota ɓe tuusu a Asiyatu. Mais Baydi ñande o ñande no France. Baydi no waawi arde France portana mo plainte. Holla kadi preuve. Holla preuve kadi vidéo makko on. Ko kanko e Asiyatu wonno ka nder hôtel. Parce que so waɗaali doy kanko Asiyatu, Baydi no waawi poursuivre mo yaha hay ka hôtel ton. Ñande ɓe yawno nder ton, vidéoji ɗin naatugol ka hôtel, vidéoji ɗin no partout. A faami? Donc, Asiyatu, si c'était moi là, wowlu goonga acca fenaande. Parce que sa waɗi ɗo ɓe, c'est-à-dire ɓe exposé fenaande ma nden aduna Allah on fof yiya. Parce que preuve ji ɗin no woodi. Hôtel mo yawɗon on, vidéoji no ton. Hôtel mo yawɗon on, caméraji no ton. Hiɓe waawi ñande, parce que Baydi no anndi jour mo yawɗon ka hôtel on. Baydi no waawi yawde ka hôtel ton o inna, jiwo filmii mo. Ɓe ƴetta on vidéo, ɓe yaltina photoji Aysatu ɗin, ɓe zooma. Haa ɓe annda ko Aysatu tigiri, ɓe yaltina ɗum, ɓe yaltinana yimɓe ɓen fof, ɓe holla ɓe preuve. Ok? Donc, Asiyatu, si ko min wonma, si ko min wonma, Aziz Ba, Aziz Ba, il faut te dégager dans ma page. Dégage-toi. Est-ce que je t'ai appelé ici? Si tu ne veux pas entendre ce que je dis, il faut te dégager ici. Attends même, je vais te bloquer. Ah bon, bloque, asma. Ah bon là. Ay, mi alaa mo yiide. Il a 45 minutes, Alpha Silla a dit qu'il ne connaît pas la personne et qu'il demande pardon de. Anyway, oh, anyway, no ƴawde, mi waawataa janngude ɗumaaji ɗin. C'est 45 minutes, mais j'ai pas fini. Il peut pas me dire de finir mes trucs. Il faut que je finisse. Donc, o muno ma fala de ben tanga gemma vidéo ala ko aga wen, non. Je vais pas insulter. Aziz Diallo, il faut insulter. Quand tu m'insultes là, tu crois que moi, ma bouche là, c'est pour manger seulement. Si je finis d'insulter, hein, moi, j'insulte pas sur les réseaux sociaux, hein. J'insulte pas en direct, mais je vais rentrer dans ton inbox là. Si je t'insulte là, hein, ils vont te laver même acide là. Tu ne vas jamais être propre. Insulte-moi. Viens, il faut insulter. Ar insulta. Ar yenna. Aziz, sa yiɗaa ko mi yaata ko iw ka page an. Ɗo mi wowlay ici, ici c'est chez moi. Je veux dire ce que je veux. Ici là. Habbe jentoɗen kadi fenoowo on kadi. Jiwo on, o anndaa o gorko, o anndaa o hannde, o anndaa o janngo. Naa kanko few, ye henan o mi yewtidi e makko, ko jiwo arnooɗo ka événement ko mi A fenay Aïcha Santé Beauté. Oh, okay, Aziz, I don't understand you. That's fine. Aïcha Santé Beauté, a fenay. A fenay. Eh, Souma, pardon, il faut pas, je veux pas voir les gens s'insulter ici, s'il te plaît. Ne l'attaque pas. Il faut laisser, laisse-lui. Djadja, celui qui a dit que c'est Aïssatou a dit encore qu'il ne connaît le manager de Grand P. Moi, c'est pas mon problème. Moi, mon problème est que j'ai eu mes trucs sûrs. J'ai parlé avec la famille de Baidi. Baidi a sa sœur ici, au Canada. Hein? Elle a une sœur aussi qui est en Guinée là. Donc, j'ai parlé avec la famille de Baidi. Ok? Donc, min mi heɓi preuve ji an ɗin sûr ko Aïssatou. Baydi wolani yimɓe ɓen ko Aïssatou o wonduno ka hôtel ton. Donc, min sokka juuɗe si ko Aïssatou waɗi, si na Aïssatou, si ko goɗɗo goo ƴetti, yehi ƴetti téléphone makko o waɗi, ko Aïssatou tooñete. He, Aïssatou, déjà ka woofonde ka jooɗiɗaa ɗon. Sa yehi, a jonni téléphone ma on goɗɗo, on tigi balansi, ko innde ma nden. Si tawi ko goreejo ma naɓanɗaa, ko innde ma nden. A faami? Tout ce qui est sûr, Baydi, c'est une grande personnalité. Baydi ne peut pas mentir. Baydi ne peut pas dire peut-être à les gens qu'ils se connaissent. Il peut pas mentir, il peut pas dire que c'est quelqu'un. Tout le monde savent que c'est toi, Aïssatou. Parce que an Aïssatou, a ari a wolani lan ka noppi ma, hiɗa wonde kaari, hiɗa wonde kaari, hiɗa wonde kaari. Hi? Ñande yeetinoɗaa lan nde, a sista ma en Guinée, mi hollindira ma. Min ni Aïssatou e a wata lan honninirde e yimɓe. Min mi faar, min ni waɗu attention parce que ɓe fop maɓɓe ɓe mari sida. C'est pas ce que je t'ai dit, Aïssatou, sa yii vidéo an o. Ndaara moƴƴa parce que min mi ɓantoto. Ɗa anndi min naa mi fenoowo déjà. Oui, ça va, Mariam Kaba Diallo. Hein? Ko yeetiɗaa lan, mi uddituno hunduko an kon mi haalan ma. Aïssatou, il faut faire attention. Ɓee wonɓe ka gouvernement Alpha Condé fof ɓe mari sida. C'est ce que je t'ai dit. Donc, tu m'as dit que tu sors, tu m'avais dit même tu sors avec quatre personnes. Quatre personnes dans le gouvernement de Alpha Condé. Les cadres. Hein? Les cadres, déjà, min o min Kadiatou Fria, enen ɗiɗo en yewti, a wolani lan ɗin piiji fof. A faami? Donc, Aïcha Santé Beauté, ɓuttinan yimɓe ka réseaux sociaux ɗo. Mi haalaniima, ça ne va pas marcher cette fois-ci. Ça ne va pas marcher. Parce que vous êtes en train de polémiser tout pour dire que parce que Baydi était dans politique de Alpha Condé, donc nous, on va soutenir notre sœur. Je m'en fous. Je m'en fous. La Guinée birin. Maninke ban sœur nannera. Fule ban sœur nannera. Sose ban sœur nannera. Ka Sose ou bien Forestier nan faagi femo de raba minima ne na fala piñaw. Merci, Bazen Diallo, Ibrahima Kindi. Hein? Donc, c'est ça. C'est ça. Parce que wona feebirin ton ngo fee ɗon ƴettude piiji ɗin fof waɗ ton politique. Nous, on s'en fout. On s'en fout. Parce que on senndindira politique. On senndindira politique e piiji goono ton. Hi, onon ko heeno ko jogi ɗon kon, ko depuis Baydi fuɗɗi, ɓay Baydi no tawtude Alpha Condé, ma Baydi no waɗde piiji ɗin fof ko politique. Ko politique. Min haccaaka e politique. Min mi ari mi clashi ɗo Baydi. Min mo yi'oton ɗo. Mi arno mi jooɗi mi clash Baydi. Mais ɓay tun Baydi wirtaama, maa si ko goɗɗo goo wirtaa, mi aray kadi mi jooɗo. Mi aray mi jooɗo, mi daranoo mo. On faami? Parce que ko Aysatu waɗi kon, c'est pas normal. C'est pas normal. A faami? Habbe jentoɗen kadi fenoowo on kadi. Naɓanee lan, he. Taaganee lan Aïcha Santé Beauté. Taaganee lan mo ɗon o yi'a vidéo an on. Déjà ko men ami, accee mo ɗon mo yi'ude lan feere. Jaka mi yewta e deux fois ka téléphone. Mi noddi mo mi yewti, o inni jaaja mi wondira e Allah naami. Mi, c'est que elle est tranquille même, elle est tranquille. Tu mens. Tu mens. Aïssatou est en train de pleurer. Tu mens. Aïssatou a regretté. Hein? Aïssatou a regretté pourquoi même o waɗuno ɗum. Himo regretti hannde han maayida. A beppu, Aïcha. A fene fus. Na jiwo few, na kanko. Attends, je finis. De bien 5 minutes. Na kanko few. Jiwon ko ɗo woni 17 ans de mariage. Himo wondi e moodi makko. A beppu, Aïcha, a fenay. Aïcha, ƴettu kaamilure nden. Ƴettu kaamilure nden, ara joɗɗa yeeso amen, waɗa juuɗe ma ɗen ɗiɗi. Ma ɗum noddu Asiyatu e vidéo. Noddu Asiyatu e vidéo, inna yo ƴettu juuɗe makko ɗen ɗiɗo, o fawa ka hoore kaamilure, o inna mo wondi e moodi makko. Merci. Il faut dire la vérité. Pourquoi mentir? Il y a des gens qui viennent ici pour me dire que pourquoi j'ai en train de soutenir Baïdi. Donc Baïdi n'est pas guinéen. Baïdi n'est pas guinéen. Donc je devais même pas venir ici pour soutenir Baïdi. Je vais soutenir mes sœurs et frères guinéens. Je vais le faire. Sa ari a dekoni ɗo, mi ara mi jooɗo ɗo mi wowla. May. Aïcha Santé Beauté, meɗen abbi goy. Kono min, andi problème an on ko honɗum? Wota neeɓin plainte ji ɗin. Wota neeɓin plainte ji ɗin. Parce que iwugol lan ɗo Paris. Feno mi wata voyage, mais lan wawi voyage de week-end. Lan wawi iwde ɗo. Lan wawi ñan waɗde thérapie ji an ɗin week-end ne. Mi yaha lundi, mardi, mercredi France. Ça me fait que 6 heures de vol. New York, France, New York, Paris. Ça me fait que 6 heures de vol. Donc, j'attends ton plainte là. J'attends. De mariage, mo wondi e moodi makko. Mo Ah, fenay. Ko jiwo immotoɗo bimbi subaka. Immotoɗo bimbi subaka ya golle, arta kiikiiɗe. A fenay. Arta kiikiiɗe, Aïssatou. 17h30. Ñande min Aïssatou men yewtuno ko vidéo men yewti. Ñande min e Asiyatu men yewtuno, on a parlé sur vidéo, wona hay ɗuma men audio men yewtuno. Ko vidéo men yewti, mi yi suudu Asiyatu ndun. Ko Asiyatu tun looji ka o looji ɗon. Kanko e gooto ɓe looja. Ha? Kanko e gooto ɓe looja. Ko Asiyatu tun looji. Asiyatu seedi e moodi mum. Asiyatu yeetike lan ndu nowru an ɗo. Min e moodi an men seedi. Famille makko on kadi haalanii lan kanko e moodi makko ɓe seedi. Ko ɗum anndirta Aïcha Santé Beauté. A ukkike ka duwanooka ukkaade. Parce que menen men aray men yaltinana ma ɗo penaale ma ɗen. Ne. Men suɓirana ma ɗe one by one, one by one. Kono on alaa partage de vidéo an on. Haa jooni ko 100 et quelque. Ɗan anndi woɓɓe no suuɗi ni no ndaarde. Anyway. Arta kiikiiɗe, arta kiikiiɗe, arta kiikiiɗe, vers 17h30, 18h, o artata. Naa kanko, naa kanko de, onon Fulɓe wonɓe innude ɓen ko o. Ta Allah yarlo, mi torki Allah, mi Aïcha Santé Beauté, wota Allah yarlo ma. Yo ta Allah yarlo ma an kadi. Wota Allah yarlo ma. A faami? Yo donkano ma kos Aïcha Santé Beauté. Aïcha Santé Beauté, hikka enen ɗiɗo en wallinay problème Aïcha on to, en wallinay problème Aïssatou on to. Enen ɗiɗo jokken ka Facebook ɗo, han fen yalta tableau. Han fen yalta tableau. Andirta Aïcha Santé Beauté alaa hakkil. Min, enen ɗiɗo ko on to mettituɗaa lan, ko ñande yawnoɗaa ka, ñande waɗnoɗaa vidéo, innuɗaa a ƴettay ɓiɓɓe Bungis ɓen. A etoto piiji ɗin fof fii yo ɓe jattu ɓiɓɓe Bungis ɓen. Min ko nden ñande mi yi'i ka vie ma. Ɗa anndi enen ɗiɗo en yewtayno. Hiɗa anndi enen ɗiɗo en noddindirayno. Mi yahayno mi intervena ka page ma, kono ko honto fii ma mettitimmi? Aïcha Santé Beauté. Fii ma ko mettitimmi ɗon. Ko ñande darinoɗaa waɗɗaa vidéo, inɗaa a geray, a immoto darɗaa haa ɓiɓɓe Bungis ɓen jaɓite. Min ko nden ñande mi sooɗi fii ma. Ko nden ñande mi sooɗi fii ma. Kono ko ɓe yalti ɗo ɓe ataku ma. Ɓe yalti ɗo ɓe ataku ma, ɓe innu ma wonde ma hiɗa wondi e Porto. Hiɗa jombindiri e Porto, ko a keeferoojo. Mi yaltuno kadi mi waɗi vidéo mi sutenu ma. Mi waɗuno vidéo mi sutenu ma, min ni yimɓe ɓen accu innugol ka keefeero. Hi? Min ni ko hombo ɓuri moƴƴude o aduna hewti Porto. Min ni moi je respecte les blancs. C'est pas ce que j'ai dit. Awa Aïcha Santé Beauté. Min o mo yiwɗa. Ko goonga mi wonani, mi waɗanta gooto naafigiyaagal. Mi waɗanta gooto naafigiyaagal ka Facebook ɗo.